That's, you eat the meat that the panty cover. That's what you do. It's your specialty. You told us that. Yeah, but if mi nuh eat dat meat deh again, why mi fi put it over mi head? Oh, so she was giving you her ray tay to put over your head? Yeah, she tek it off her and a seh, "Yo, put dat pon yuh head." And di general dem seh, "Yo, yuh cyaan do dat, yuh know." And mi seh, "Mi nah do dat neither, yuh know." Hold on deh. She did have on the panty like, oh. She did have on di panty. And then she just tek off it and give you? She tek it off and give mi and seh, "Put it pon yuh face." Jesus. And yuh did put it pon yuh face? No, no, no. 'Cause mi a seh Spain Town nah go like dat, yuh know. Yuh see? Spain Town nah go like dat. Jesus Christ, she tek mi sweet. She tek mi sweet. That is it, Star Girl. One Star Girl pon it up. That is it, Goody. Big up yourself. So,